Vučiće, slušaj me ovako. Da ti se prvo zafalim što si ne pošao u četvrtak da izađemo od ponovke u polje. Hvala ti visoko, da čuje, da ne čuje. Od mene i od mojega baba Fikra Fičeta. E, znaš ga njega, baba. Ovako, a ja li smo još ponija 100 evra da ni dadeš. Vidi to vi je kad će završeni što prije, moraš, ja ne znam kako da te zovnem, kredita ne imam, nisu mi ova djeca turila. Cimni ga, cimni ga, on će te zvati. Ja ću, ja ću ti sad pozvonit s Remkinog broja, vidjet ćeš ono zadnji 5-0 su ta dva zadna broja, pa ti ako ti nije hatar, to da me... Obrni. Obrni, pa mi rekli će da dođem da uzmem te pare. Iako možu, usitni mi, sad da, usitni mi 20 evri u dinara, ono 80 evri. Pa ko ti nije hatar, ako je jasno kako je ovoj sad? Mene 20 eura ispo u dinare mi stavi. Ešto.